Iyaqhubeka ke bazalwane nokuthetha ngomcimbi of keeping a godly solitude. Andikho ku develop a closer relationship ngoku, ndikho keeping a godly solitude. Then masivele sileqeke kwi subtopic leya namhlanje, kuyabonakala uba sebelunge ngayo. Sathi ngalamini kukhona i-godly solitude ne-ungodly solitude. Sathi i-ungodly solitude, i-solitude sithe yintoni uqala? Is the state of being alone. Then ngoku sijonge isikakhulu sipromota ukuba wedwa noThixo, because sithe ayivele iyeke inkosi andiyifuni. So cishe masiyiyekeni yonke into ngo thank you very much. Izinto efana zenziwe kwango, otherwise you are doing a good job but you are very late. Okanye ndixelele uba ndifuna ndenzeni, then ndenze yona. All right. Sithi ke i-godly solitude ungahlala noSathane kuyo, ungahlala noThixo kuyo. I mean i-solitude, thank you. Kwi-solitude xa uwedwa ungahlala noSathane, ungahlala noThixo, and most yabazalwane bahlala noSathane. And uSathane akathi xa efika afika athi molweni, ndim ndinguSathane. uSathane ufika ngamazwi ubuwevile, the last words you heard that you meditate about. Uba uhlala nee-friends ezikhalazayo, ukukhalaza kwazo ukuva sowedwa. Uba uhlala nee-friends ezidla izono, ubumnandi bezono zabo ubuva kakuhle sowedwa. So xa seluhleli wedwa, you reflect on what you have stored in your mind. So le nto soyigcine engqondweni yakho yiyo ebuyayo ude uyiphuphe. But i-solitude mostly yi-reflection of what is already stored mostly. So uba ugcina izwi likaThixo, then i-solitude yakho izofana nendumiso chapter 1 uverse 2 othi, this man's delight is in the law of the Lord, and in the law of the Lord he meditates day and night. Kube sekuthiwa lo mntu ke ufana nomthi omiliselwe emijelweni yamanzi, ogqabi lawo lingaboniyo. Kuthiwe konke akwenzayo kuyophumelela, because isolitude yakhe igcwala yinto abeyigcine engqondweni. And uverse 1 uthi hayi uyolo lwabantu abangahambiyo ngecebo labangendawo, abangemiyo endleleni yaboni, abangahlaliyo embuthweni yabagxeki. So mostly into eyenzeka kwi-solitude yi-reflection yale group ubuhleli nayo. Yi-reflection yantoni? If you are walking in the counsel of the ungodly, loo nto ibhusteka kakhulu xa sowedwa. If bume endleleni yaboni, loo nto ibuya kakhulu xa sowedwa. Ububuhleli embuthweni yabagxeki, amazwi abagxeki la enza sense xa seluhleli wedwa. Uba khona umuntu ogxeka indlela okholwa ngayo, kukhona umuntu ogxeka icawa kuyo, kukhona umuntu ogxeka indlela, yonke into ogxekwe ngayo ibuya kakhulu xa sele uwedwa. So i-solitude abantu abaninzi bawa kuyo. Akawi umuntu ecaweni, because sonke ecaweni siyagida kumnandi, but apho kuwiwa khona xa sele uwedwa, because namazwi ubuwaresistile ngexesha besibaninzi abantu, aqala enza sense xa sowedwa. That's why kukhona ii-verses esazifunda apha ecaweni ezi about 5 ezithetha about people to avoid. Aba bantu siba avoidela ukuba izinto abazithethayo they will not make sense ngoba zithethayo, but xa sowedwa azokudla amazwi umuntu ebefanele uba uyam avoid. Ndizoncedakala, khona amazwi endiwave etshiwo nguDumuzi, ndiyayikhumbula ngoku. UDumuzi xa ebefakaza unento ayitshiloyo phaya, ethi ebefakaza ke, andibe nikhona nani mos, qha nazi uba yiphi le ndawo ndizoyitsho. Andi-attack indlela ebefakaza ngayo, enze bani ndive kakuhle. Ndongeza, ndicacisa further kule nto ebeyitsho, fakaza about i-grace and the truth. Ndathi kufanele xa ungumzalwane ube ngumzalwane one-grace, kungathi kanti xa kuthethwa ngabantu aba-avoidwayo sifezeke uzukukhohlakala kwakho, uvele uncedakale wena, uqonda uba benivele ndibazondela nto bashiye icawe yam, ndikhwela kubo. Masiqiniseke uba if you avoid people, you avoid them ukuze kungangcoli ixesha lakho seluwedwa. You are cleaning your solitude. Then one ndawo ayitshoyo ke nguDumozi, a very very critical, endingarhaleliyo siyithathe ngongayihoyi, ethi kukhona abanye besenza umzekelo ukuba xa unale nkohlakalo ndiyitshoyo, ndithi inkohlakalo mna, yena khangatsho, uthi kukhona abanye abathi kusathiwa avo babe sebetheni, sebe-avoida. Ndifuna uyicorrecta ke leyo. Andicorrect yena because yena ubengajonganga le nto ingayenza laa nto le yokuba kukhona aba-avoida kusathiwa avo. Yena ebeyitsho kwi-context of balancing with grace. Mna ndiyaphuma kwi-context yakhe ngoku, ndingena kweyam. Ndifuna icace kakhulu le foundation, icacile i-foundation endiyitshoyo, ndimkhuphile kangangoko ne le nto ebeyitsho bangayiva kakubi abantu. Uku-avoida abantu akufanelanga uba avoide ndisathi mna avo, uvele ube soba avoid, ayifanelanga loo nto. Kufanele uba avoide nini? Ndingekatsho, xa utheni, xa ubabona wena. So I hope yena ingxaki ibangela uba istatement sakhe sithanda ukusinaka sifana nesomnye utata obhedayo, si-statement esifana nesomnye utata obhedayo in terms of le teaching ka-avoid, sifana nesotata ongamamkeliyo uku-avoid. So hence siye sandi intrigue uba sisuka kuye okanye usivile, but ndathatha ngoba hayi, mandingabi neendaba, inoba ngumzekelo azitsholo wona. Uku-avoida, uavoida kungatshiwongo, anizuxelela uba avoidani, because if sithi avoidani ithetha uba ngoku nizo-avoida ngoku-instruction yam. U-avoid akatshongo eBhayibhileni uba avoid abantu abanjani. Ngubani ozobabona? Ndim. Niyayikhumbula ivesi ubithini? Mark and avoid. Yenziwa ngubani le nto? Nguwe. Kuthiwe umjungula should mark and tell you to avoid. Ni-avoida kwamntu enimbona equalifya, so it means ke ngoku nim-avoida ndingekaqali ukutsho umntu. Esi statement ke sakhe ndithi sibe dangerous kube sisesafana nesomnye umtata, so ndabona uba no, I really have to address it. I feel ukuthi find this address ukuthi uku-avoida awuxelelwa ngumjungula, ayo instruction evela kum. U-avoid yi-instruction evela ekutheni umuntu uziqualifyile. Mamelani ke bazalwane, xa umuntu kuthi uya-avoidwa, zithe ezinye ii-versions "have nothing to do with them". Um-avoidelani umuntu? Not as an enemy, um-avoidela to keep your solitude godly. I-solitude i-attackwa zii-reflections zencoko ubunazo, so umuntu ekuthiwa m-avoid kukuba kungase kwenzeke akuthelele. Now into yoku-avoida ke ayiqhelekanga bazalwane, nathi abe-Christian family siyayipractice because zivesi ezifundwa kuphela, zingade zenziwe ezi. That's why you'll find ukuthi thina we are having difficulty because we are trying to do what is only read. Now uku-avoida umuntu ithi ulantuka. Is it Titus and 2 Timothy 3 ezithi have nothing to do with them? Zeziphi ezo iversion? Andazi noba, because andisino Titus 3, is it Titus 3:10? Siphinde sibe no 2 Timothy chapter 3 verse 5. So uTitus, andikho sure uba ngu-3, Titus 3:10 uthi have nothing to do. Khanimveze. Warn a divisive person. Umuntu ekuthetha ngaye phaya ngumuntu omakhwe ngumjungula noba ngumuntu ozibonelayo wena uba udivisive. Ndim oxelela nini uba avoidani noba yiqualification yalowo muntu ethi avoid. Ndizobe ndiyiphi, bazalwane, umuntu xa umbona uba ufanele ku-avoida? Because umuntu odivisive akazuza kum. Mna yi-teaching le ethi nina, not me, mark nina, mark the people and avoid them nina. Kuthiwa ke ngoku warn a divisive person once and then warn them a second time. After that, have nothing to do with them. Who have nothing to do with them, ndiyarhalela sike simdiscusse ezicawe, but niye nithule kakhulu xa kuthethwa ngale topic, so kunyanzeleka mawuthethe mna ndodwa, and I'm ready uba ndithethe. Who have nothing to do with them uthethe ukuthini? Akathethi ukuthi uyehlukana naye, akathethi ukuthi fana nangoku wawungekamazi. U have nothing, andifuni kwakuba nanto yakwenza naye. Have nothing, into ebangela ukuthi have nothing to do kuyo koyikelwa wena. Uyabona, umuntu ebefa umuntu odivisive, umuntu one division, udivisive akokuqhephula ibandla, maprinsana. Udivisive kukuplantwa kweseed e different from the teaching you are upholding. Cela niyeke, ngizosho xa sendifuna nifunde. So udivisive kukuplanta i-idea e-different from the idea that you hold dear. So xa kuthi umuntu udivisive, masithi umzekelo ngoku, anti sinengqondo eyi-one yoba sakhe emantshangasi, then umuntu odivisive ngumuntu ozofika athethe into e-different from ukwakha kwethu emantshangasi. Nobuyibetha, abanye bayibetha ke into imane iba light. Yazi, hey, isixakekisile emantshangasi yazi, kodwa ke sakusebenzela uThixo, sebenzisa soba sathini, hey, umsebenzi kaThixo. So uyamva lo muntu uba ulume phozisa. So kuthiwa ke muwonisho okokuqala, umuwonisho kwesibini, okwesithathu, have nothing to do with them. Then xa kuthiwa umuntu you have nothing to do with them, uthini? Anti la verse yabhalwa engekabikho Facebook, engekabikho WhatsApp. It was very easy ngawo amaxesha because ithetha uba awuzumbhalela ileta, because kwakuthethwa ngeleta ngoko. It's very easy because awuzumvakashela. Then what about WhatsApp ke ngoku, nezi-statuses naku-Facebook, i-posts zabo ku-Facebook? When you have nothing to do with the person, do you like i-status zakhe? Ndirhala ukuva u have nothing. Ndimzisa ngokule ndangathi luchuku. Ndithi ndibhala i-status, Mamalish, xa umaintain iverse ethi have nothing to, when you have nothing to do with me, uyasilike i-status sam? Xa usilike, does it mean you have nothing to do with me? Xa ulayikile okanye waphendula, it means you have something to do with me. Xa ndikuposta, ndim endikupostileyo, ndikusuke anti wena you are trying to have nothing to do with me. Mna I want to have something to do with you ngenkani, andifuni uri-avoid. Ndiyakuposta ke ngwe-birthday, "Happy birthday, Mamalish." Xa u-have nothing to do with me, do you respond to that or do you ignore that? Andibuza uMamalish, ndenza umzekelo nje, siphendula sonke. Ndiyamignora? Hayi bo, imana ndivanga kakuhle. Ndithi lo mntu ndinqwenela into enhle, i-birthday, uyandifaka pha, abe sesithi, "How beautiful are you inside out?" Xa uvula i-status, yho, kuthethwa kakuhle kangangam. Do you ignore that or do you say thank you? Huh? Cela niphendulele kwi-microphone noba mnye umntu. You do what? You ignore. Awuthengisi ngenyaniso because of positive feelings, because ngokulo mntu uthenga le nyaniso yakho by making you feel good. And uba uphendule, uzozibona u-civil; uba uphendulanga, uzobonakala u-rude. I mean, it looks like you are very rude. So sinengxaki ke yamavesi anje, because la mavesi akenziwa. Zinqabile indawo ongathi uzobona kuzo uba lenziwa kanjani livesi. Zivesi nje ezi kuthi so kuthiwa kule have nothing to do with that person, which means awulike into yakhe, awuvakasheli into, awumnqweneli birthday, awumthini? Awumnqweneli birthday. If ke ngoku une birthday yakhe, uzifakile pha ku Facebook, wathi, "Thank God for the day I was born," do you respond nge-cake apho or do you ignore? You ignore. Ignore? Yes. You ignore. So abazalwane, andazi why bazalwane niba nje, nike nibe naive. Anditsho nina nonke, nike nibe naive nina. So xa kuthiwa have nothing to do with the person, you don't hate them, but you have nothing. Uba ukhona umuntu onenye explanation, makandicacisele ka have nothing to do, because ndicinga uba yiyo mna le ndiyitshoyo, because ithetha ukuthi uba mamalish wena, I have nothing to do with you, I have closed the door to you. Inye qha into engandidibanisa nawe is when you need help, when the person needs help, especially serious help, you help them. Xa umuntu eboleka imali kuwe, is that serious help noba i-help e-normal? Normal. Eboleka imali kube eshota igrocery. Ah, it's normal, so we can't call that help. I-help endicingela uba uyisa kumntu that you have nothing to do is the help that is a matter of life and death. So ndithi ke ingxaki yale mfundiso inje, awukho apho ungayibona khona, inqabile. Not that ayikho tu, because amavesi akenziwe Christian family kuphela, ayenziwa nakwezinye icawe, but inqabile because itolikwa nge-hatred when you decide to have nothing to do with someone decisive. Kaba ndiphawula uba nasezicaweni, uba umntu uphuma apha e-Christian family, ulwile, ahamba aye kwenye icawe, uhamba apha kube be-decisive, divisive. I-most ye-governing bodies would write ii-comments ezintle ngaye ukwenzela uba babonakale ngathi abana-grudge, ngokungathi bahle. Lo mntu aphinde ayochitha elinye ibandla, aphinde ayochitha elinye ibandla, kanti lo mntu ebefamba uphume enantoni e-Christian family? Ene-mark. Famba aphume ene-mark, but not mark of the beast, but mark of divisiveness. Then u-third, u-Second Timothy 3:5, angabe efunda umama umfundisi le nto ibhalwe apha. Si le nto yoku-avoida ivela kuba ndisithi sizama ukuklina our solitude. Cleaner, awukwazi ukumane uyozingcolisa ufike ube clean kwi-solitude. Yes. Okay, ziyi-two ii-comments. Ndizoqala ngale that has to do with le nto ithethayo. Uthi kuFacebook, if tata nihlala Ane kwi-rental. Ikhona into esetheke wrong apho kuwe. Khawujonge zonke, at least make zibheke phezulu zonke eziyasezantsi, zibe ku-o'clock. Ungaqhubeka uthetha, mamfundisi, enze basikwazi ukuzilungisa. So nyamezela, sorry. If tata nihlala kwi-rental house Hayi. noyi-two. Sorry, buyisa. Yes. If tata nihlala kwi-rental house noyi-two, how could you avoid that person? Niyazi into endiyiphawule, uavoid unzima xa etshiwe ecaweni. Uavoid, niyakwazi ukuavoida. I think lo mbuzo walo mntu fair, but nam ndinganombuzo wokuba if bebehlala endaweni enye kodwa lo mntu uyabona uba akathi akubhatala imali yakho, sotshincekile ngoku, ubuzomavoida kanjani? Because thina it's very easy to avoid for personal reasons, but we can't avoid for Christian reasons or for godly reasons. So ukuze le nto ka-avoid, u-avoid means umntu akabi part of you, you don't become part of them. So ndicinga uba mna avoida ngale ndlela ubungam-avoida ngayo xa kuthiwa akakubhatala imali yakho. Ukhona umntu angakwazi ukuavoida apha xa erhalela? Anti ukhona umntu okumbona ngamanye amaxesha uba usibani bani uyazithanda iindaba, yho ndiyikhathele ezi ndaba, nanko nkosi. Uyaqonda uba um-avoida for personal reasons, ndifuna uke ndiphole, ndifuna uke ndiphole. Xa ndidibene nosibani uba ndafa ngusibani bani, uyabona? So makasebenzisa loo ndlela ke. Yes. Then kube khona lona othi, tata, ndicela ukubuza, although my question is out of line, but how do I Konyusele deal volume ane. Yes. How do I deal with persecutions of doing the right thing at school? Umzekelo, we always get beaten up for abantu who don't know uba bayokwenza ntoni esikolweni. So namhlanje I decided to tell the principal ukuba in his absence people don't study, as wandikhethayo to deal with afternoon classes. Andiyiva le ndawo yokugqibela, as wakhetha intoni le? Wamkhetha As as wandikhethayo to deal with afternoon classes. So I had ifone yomnye umntwana. I took a pic, then sent it to me ekuseni. Ekuseni I sent it komnye utitshala. Now kids are busy saying I'm a spy. Some don't even know how to say snitch. Babhizi bathi upastor is a snitch. Was I wrong to do that, to do what I did, or because it's like I was wrong for doing lanto, but I begged uprincipal not to do anything bad to them, but to try to discipline them, and he didn't do anything today? Yeah, no, I think izinto ezinzima ezo. I think indlela ebalula kuvela umuntu asendele mna uWhatsApp ngoku angaka-decide, because it's not easy to have a one size fits all kind of an answer. So I don't think xa unikwe uxanduva lokuba gada abantu, of course you really have to do something, but ke ngoku how far you go based kwi situations, I think it's better to ask me before you act. But I don't think le ibi wrong, just dangerous. Yeah, kukhona wrong, kukhona dangerous. Ayikho wrong nakancinci, it's normal kwi normal world. Yeah, but ke ngoku abanye abafana badla drugs, so akufanelanga ube stricter than the principal, ube stricter than the teacher. So yeah, besincokola ngaloo nto nabazalwane ngoba sihamba sisithi sometimes xa ungumntu serious, i-compromise eyenziwayo ebantwini, it offends you seriously. But ke ngoku iba more serious xa sekuthiwa you are put in charge, because wena you have to be strict as bekufanele. But ke ngoku if you are not the decision maker, kufanele uba, ndicingela uba mna indlela elula kukuba ungase uaddresse le yokubethelwa into abayenzileyo, kube yiyo ochacisayo uba hayi, khange siyenze sonke, bekutheni, kwathini, kwathini. But akho nto i-wrong in terms of wrong, just dangerous. The last comment, tata, more teachings. Yeah, you need more teaching like this. Bazalwane, isolitude yakho awuzuyiklina ungambambanga uNdumiso 1. Ayuyolo lo muntu ongahambiyo ngecebo labangendawo, ongemiyo endleleni yaboni, ongahlaliyo embuthweni yabagxeki. Lo muntu unonelela umyalelo kaYehova. So before unonelela umyalelo kaYehova, make sure ukuthi awuhlale embuthweni yabagxeki. You learn to avoid abagxeki ubuke wevana nabo bengakabi ngabagxeki. Kuthiwa ke pha, there are people who will be having a form of godliness. A form of godliness bangayi part of your church, bangayi part ye Christian family, bangayi part ye AFM, bangayi part yecawe ezisindisiweyo, bangayi part ye Pentecostal churches. Bazoba ne form of godliness. Bangatsho inkosi ingcinile, bangathi hallelujah, bangatsho bathi fire, bangatsho bathi I'm born again. So bangazidecorate ngaphandle, kuthiwa but they will be denying its power. They will be denying the power of God that makes them righteous. Zisho kanjalo is that makes them godly. Zisho kanjalo ezinye versions. That is ngendlela abaphila ngayo bazobe bewaphika amandla abefanele uba abenza bahlonele uThixo. Kuthiwa have nothing to do with such people. Ndim lubhale le verse. Nizoyenza noba nizoyibizela uamen. Kulula ukuyenza? Akululanga tu. Especially kuba le verse xa ithi have nothing to do with them, ireferisha kumuntu ubuke wane something to do with them okanye umuntu ongakhange ube na anything to do with them. So ngumuntu ebe close, because ubunge unqandwe mos ngomuntu ubungakhange ube na something to do with them. Nina, how long does it take to get people out of your system? It takes emotional phasing out and phasing in. Niyazi ba befamba kuthatha ixesha elingakanani ukwehlukana nabantu? Befamba kuthatha their change of behavior. Besifana ba thina siunitwa inyaniso. Once lo muntu wangumoni, once lo muntu wangongendawo, once lo muntu wangumgxeki, ndihlukana naye right there and then. And andiphinde ndibe nezinto zakhe. Sivene. Kukhona omnye umzalwane obeke wandibuza apha ekuseni ukuba usibani bani njengoba beke samazi enento, kulungile naba simposte kuba sibona omnye umzalwane empostile. Ndithi mna hayi, unguyena uright ke wena ukhe wabuza, because kaloku xa umntu we have nothing to do with them, it means asibapost, asibalike into zabo, asi noba ukuwishela ibirthday awuphenduli, uyayi-ignora because you are trying to have nothing to do with them. uPaulos xa ebhala la verse we inspired okanye wekhohlakele? Yivesi inspired leya noba yivesi ekhohlakele? Yivesi emayenziwe noba yivesi mayike siyijonge uba ifanele ngoba seBhayibhileni? Mayenziwe ngabathandayo noba ngabo bonke abakholwayo. Ufuna uqale ukukhutshwa ii-emotions ukuze bayenze noba uyenza ngoku against your emotions. Uyazi nina uba bekuthiwa ninamadikazi ngene sazama ukwehlukana nawo nangoku, because kaloku ii-emotions unento ethi yho eli dikazi kunini kaloku, ndiyakhumbula eli dikazi sihamba nalo sisiya le idikazi lakho uNontothoviyana. Uyamkhumbula uNtotho, and mhlawumbi uNtotho uyakusapota uNtotho. So xa kuthiwa have nothing to do with a person, indlela elula ndicingela uba mna uTitus uyancedisa ukuthi you warn this person if you uyambona uba ibingumuntu ubumthanda. You warn them once, okay, you warn them for the second time. After that, I think what umxelele ayike mbhem, I will have nothing to do with you, because ngokusho kwevesi hayi ngokusho kwamjungula. All right, but ndiyabona ngwani sahlini kakhulu noko xa kuthetha ngale nto ka-avoid. Seniyibona uba abantu bava babhida nasisiNgesi bangabe sasazi u-avoid ke ngoba kuthini, mhlawumbi kukhwela phezu kwendlu okanye kugida, ndibona ukuthi ich isiqombuza wenja ndiya-avoida. Yeah, because we lose i-interpretation. So ndithi ke, xa ungumzalwane ke, ukuze isolitude yakho ibe clean, mind your company. But namhlanje ndifuna sithethe about the seriousness of the sin of complaining. Bazalwane, nizawuphela. Besithe i-ungodly solitude, sithe iba nantoni? Iba full of complaining, ibe full of growing lust, ibe full of growing greed, ibe full of worries and sorrows. Yazi khona abantu abaxabelele babekhumbula omama babo, tata babo, worries. Umbone efake uyise ekuseni kwi-status, but ayinangxaki loo nto as long ungazilanga kwi-solitude yakho, because xa ungumzalwane akufanelanga uzihlukumeze. Yonke into yazi bizokuhlukumeza isuse. But sometimes utata wakho ungamposta because of good memories. If it's good and godly memories, there's no problem. I don't think there's anything against that. Kodwa if you'll be whining and trying ukuba umane ulila, yho, nge-27 umama wabhubha, yazi ngale mina ungeni nokutya nge-27 ka-August, ndiyamkhumbula etsala umxhelo okugqibela umama. Ndiyabona ke ngo leyo solitude is very devilish. So ndifuna ke ngosijonge eyona nto ebadla kakhulu abazalwane kwi-solitude: complaining. Complaining is sin. Uba eBhayibheleni iBhayibhile iqale ngo do, yeza ngo not. If you do that, you have sinned. If umama wakho uthi don't stand up, do not stand up, and you stand up, you have sinned. Bakhala ukulungisa, seniyilungise, thank you. Now xa kuthiwa do not complain, masiye ku Philippians 2:14. Yinto le ifuneka la. Oh. Second Corinthians, hayibo, Philippians 2:14. Sithe ke umuntu omu-avoidayo umxelwa ndim, noba umxelwa sisimo. UYesu akatshongo uba nilumkele i-false prophets. Uthe uYesu uzohambe baxelela ngoba le yiyo, le yiyo, le yiyo. Uthe nizobabona ngento, ngefruit yabo, ngezenzo zabo. Bebonwa ngobani? NguYesu. Because uYesu ngalaxesha mos bengabikho apho bakhona abafundi bakhe. So uthi kuloo ndawo ohamba kuyo, uba uyazibona iimpawu zakhe uba yi-false prophet, mlumkele. So u-avoid, bazalwane, you don't avoid after the instruction, you avoid after the observation. You avoid after the observation. Ndikhe ndiva abanye abantu besithi kukho abazalwane apha ecaweni abavele ba-avoid umntu kungekatshiwo. Ikhona ingqondo apha kuzotsho uba uba-avoid umntu, because apha ecaweni umuntu esidila naye ukuba siyam-avoida or not ngumuntu oresignileyo esiye siyichaze into yakhe. But umuntu odibana naye phaa emsebenzini, ocawa kwenye icawe, umuntu odibana naye endleleni osacawa apha ecaweni, andiyazi into ayithethayo mna. So nguwe one-responsibility omawuphathe i-marking pen. Qha into ongasuyenze xa ungaqondi, you are free ukuba uconfirme with me, tata usibanibani wenza into ethile, should I avoid them? But I think kukuba mncinci oko kuba ngubhabha, because uyabona ngokumama uSocks, abantwana abanakekeleyo uyazi uba njengoba bathumelele esikolweni bazozazela uba ngubani emabahambe naye, ngubani amabangahambi naye. Umama uSogona uyomane esiya phaa esikolweni eyothi, hey, hlukana nobani, hluka. Who marks? Is it you or the teacher? You are the one who marks the person and avoid. Do everything without complaining and arguing. So if kuyenzeka uhambe nomzalwane ocomplainayo ngalapha ecaweni, Awuzucomplaina wena in a long run. Uzocomplain. And ukucomplaina, into endiyiphawuleyo mna, sikubone njengento encinci. Uyazi, xa ucomplainile ingathi awufani nomuntu ogexezileyo. Abantu ababenze i-sexual immorality, kuthiwa uThixo wabathini? Wababulala. Wabulala abangaphi kanene? 20, is it 23,000? But sizova namhlanje uba abacomplainayo wabulala how many. Then ithi ke, do everything, say everything. Every, ndithi every, please. U-everything ngicela simazi ngale ndlela yiyo. Awuzuba tempted to complain? You will be tempted. So when you are tempted, don't feel like you have sinned, all right? Ndandithe kaloku into xa ingena yikhuphe ngomlomo wena. If you are tempted to complain, yitsho nobutsho kangaphi. Uzoba tempted kangaphi to complain? As long as there is something to do. As long as there is something to do, you will be tempted to complain. So into ezokuhlangula ekucomplaineni kakhulu kukuba uphilele uThixo. Okwesibini kukuba ube nomdla kwinto zaphezulu. Acomplaine kuncam xa unomdla kwinto zaphezulu. Ii-complaints zethu soloko zinokwenza neento zalapha phantsi. Do everything without complaining. Verse 15: so that no one can criticize you. Do everything without complaining so that no one can criticize you. Kube sethiwani? Live clean, innocent lives as children of God. If you are full of complaining, you are not clean. If you are not, you are complaining. Siyabulisa Mguyana. If you are complaining, you are not innocent. But if you are tempted to complain, you fight the temptation like other temptations. Kukhona abantu abathi xa be-tempted to complain, avele ayocomplaina komnye, acingela uba ngoko uyayihlambuluka le complaint, kanti uya eyifaka komnye. Beke ndabalisela abazalwana apha ecaweni uba kukhona umzalwane, inoba nambona, owake wabhala caba ufote izaziso ezi zecawa. Ndiyaziqikelelela ke uba wayeyokhalaza ngazo. Waziposta uthi nazi ke ezethu ii-contributions zepasika, sawuphinde sifake ukudla ngaphezu kwezi. Yavele yazongena kwigroup yecawa, wathe isusa sabe sesiyibonile. Ufotela uthumelela abantu beyicawe. Ndiyaxa ndicinga uba nazi ke ezethu zilungiselelwa ngaphezu kwezi, kuseza sizoplejela ukudla. Njengoba usisi lo ubabi evezelwa pha screenshot, umzalwana wethu wayocomplaina komnye umuntu. And uba ngabe uyarhalela ukumazi, ndingakuxelela ecaleni, but you won't believe it. Ezinto ndithi ndibuzeni ecaleni, bazalwane, nditsho nyhani, because ndiyarhalela ukuba abantu aba ukubathemba nibe njengoYesu, ningakhawulezi ukuthemba. Nazi ke zethu izilungiselelo zepasika, ngaphezu kwazo kuseza inantsika. Naye worship team, worship team lebike yasihlupha, but akasekho naye, akasekho. Kuthiwa ke live clean. Kwi-solitude yakho yiba clean, free of complaining. Be innocent as children of God, shining like bright lights, which means if asicomplain, bazalwane, we shall shine. Kusho ukuthi umzalwane ocomplainayo uba dull. Ipaint zibambini mos, bakhona igloss nantoni ne matte. Kusho ukuthi wena ungu-Matt Hardy, uzezi moto ziphatshileyo. Kanti kuthiwa pha you will be shining like bright lights in the world full of crooked and perverse people. Kuthiwa abantu bazana ba perverse and crooked. Kuthiwa isizukulwane esonakeleyo izoshaya i-Christian family ngokungakhalazi. Uzosifunda esiXhoseni. Niyayikhumbula la ngoma ethi wayehamba wayeha bayiculosisa ngakhalazi evu nithi wena uvuza igazi nje bukhalaza kangaka wayehamba wayeha. Ngubani lo? NguYesu. Ehamba engakhalazi nje, uvuza igazi, ubethwe wabethwa, usaye emnqamlezweni, kodwa kuthiwa wekhala okwemvu uYesu. Watsho uYesu wagxwala kakanye only xa wayesehlukana noThixo. Ayikho into yamkhalisayo uYesu, ayikho into yamcomplainisayo uYesu, because wayesindisa mna nawe. Wayevuka ubuhlungu ebefamba buvuwa nguwe, zangakhalaze. Wena ukhalazela nje nobenani uba yu ifeni phezu kwami iyaqhuza xa ayiklinwanga, kanti yena wayehamba enjani? Engakhalazi. Wena uvuza ntoni? Uvuza igazi noba uvuza igreed. Shining, shine, Christian family, shine. Kutsho ukuthi i-complaining le ikwenza ufane nesipili esine-dust, so you are not clean xa ucomplaina. But xa utempted to complain, yithi nantsi idust indingcolisa. And ubuhlala nabantu abakhalazayo, bazalwane bam, anizulunga. Niyazi ukuze ningakhalazi uba ningenza njani? I-interdependence yenza ungakhalazi. If ungasebenzisana nabazalwane, uba kuthiwa kwakho emantshangasi, uqonda uba we ndirhala ukupreja noba ngezikhonkwane, imali ezikhonkwane i-25 rand or 95 rand, 25 or 35, ndipleja ezikhonkwane. Emva koko imama uSox mbhemu ndiyiphe ndipleje ezikhonkwane pha, athi mama uSox yhu nakum kubi, akhalaza uyala. Ndithi ye mama mfundisi khondi nantsi ke mbhemu izikhonkwane. Ingxaki esibethayo thina enza sikhalaze, yonke into sifuna iphume sidla amaqhosha, ifuna udla amaqhosha ebhatyi zethu. Umuntu otsho kanjalo mos ngumuntu osube efuna i-independence, athini hluphi umuntu, mna ndidla amaqhosha ebhatyam. So ukuze ungakhalazi xa unengxaki yokutya, yembe mkhona pha amazambane apha, akanako ugqithele komi, yembe msendisuka usibani bani khawundipha amazambane, yesibani bani khawundiphe. Uba singafunda i-interdependence, ubomi bungalula. Ubomi bunzima kuba sine-attitude yamaqhosha ebhatyi zethu. Kuthiwa uYesu wehamba engakhalazi. Isono sokukhalaza is a very serious sin. Masijongeke 1 Corinthians 10:10. Wayehamba wayehambe. Culani ngemicrophone madoda, kuzobe ngathi ndim ndodwa umuntu okwazi ukucula apha ecaweni. Hayi kaloku ayenamsebenzi xa kuculwa nokwehlo. And xa kuthiwe vuza igazi funa nibone sini sithi yho hayi akuthiwa nena evuzi. Wena uvuza ntoni sokhalaza kangaka? I-Christian family, isolitude yethu ayizugcwala yile nto yokuqala. Sithe nje the first thing isolitude egcwala yiyo khalaza. Uyabona ke xa sele uphelile kwisolitude uyokhalaza ngaphandle, hayi ke sekunzima kakhulu ke ngokuwe. Kuthiwa ke, and don't grumble as some of them did, and then were destroyed by the angel of death. Babekexezile noma bekhalazile. Uyamvuba uThixo abantu abebegrumblisha wabathumela ngeangel of death. Aba bantu ke yila verse ethi uThixo wabanika zonke izinto, but God was not pleased with some of them. Kube sekuchazwa iyo ne? Kube sekuchazwa izinto ezabenza uThixo wangabi pleased. Kuthiwa and don't grumble. And don't grumble as some of them. Bazalwane, ingxoxo oyixoxayo mama Socks noma Malish kukuadvance intando kaThixo, not ukukhalaza ngayo. Niva kanjani xa umntana wakhe kwenzela iti kodwa uhambe ekhalaza? Awuyuhala uba makayeke, uvele uzenzele. Cela ungavele ufune, cela uyeke, vele uyeke mntanami. And iba mnandi kakhulu iti ozenzele yona nobukhathele kuneti oyenzele umuntu okhalazayo. Xa nicinga ngoku into enhle oyenzele uThixo apha ebandleni uyenza ukhalaza, injani pha kuThixo? Because wena awukho clean. Iclean ke ngoku yona. Wena ukho innocent. I-innocent ke ngoku yona. Okay, make siqale ku verse 9 kuba lo end wongezele nini verse 9. Nor should we put Christ to test as some of them did and then died of snake bites. Ngasenhla kubala into ezenziwa ngabantu bangasabenelise Thixo. We must not engage in sexual immorality as some of them did, causing 23,000 of them to die in one day. Kwafa abantu abayi-27 ngenxa yombulo, ngenxa ye-sex. Nditheni mna? Ndithe 27,000? Ndiyababulala nam ngo-4,000. Ndiyazibulalela. Ndithe 27? 23,000 yabhujiswa nguThixo enomsindo wokuba benze i-sex engavumelekanga ngendlela erongo. Kodwa naba abanye ke ngoverse 10. So xa unokubona izono zilandelaniswe kanje bazalwane, abanye they put God to test, abanye, I mean they put Christ to test, abanye they do sexual immorality. Then verse 10, some grumble. Kwathunyelwa ingelosi ebulalayo. Angel of death dealt with them. Next verse. Ndifuna ke ngoku, le verse isingenisa kuthiwa ke these things happen to them as examples for us. Which means uThixo akarhaleli kwenza umzekelo ngathi ngokuba ubenzani abantu abakhalazayo. Sivele. So lento uba athumele ingelosi ebulalayo kwaba bekhalaza, wesenzela thina umzekelo bafundani kwaba abantu ningasayenza nina lento. Kuthiwa ke ezinto zenzekile njengantoni, njengomzekelo uba siqhoxa sizifunda. They were written down to warn us who live at the end of age. Ukuba singayenzi sexual immorality, singamtesti uChrist, singacomplain as some complained. Then uThixo uyabona uba ndiyababulala aba because umjungulu uzoba khona. Mayibhalwe le nto ukuze bayithini, ayibona ngabisakhalaza. Wayehamba. Ngazi basoxabana abantu bangaxoliwe. Tania, awukwazi ukuhamba nokhalaza nongakhalaza. Ulindile. Are you an Indian? Ngashona ngesi-India kaloku wehambe ngakhalaza. Kuthiwa ndifuna sifunde phaa these things itsho happened to them as what? As examples. And then zathiwani zangayekwa kanjalo. They were written down to warn us that we should do everything without complaining. Funda mama mfundisi osifundele umbuzo. I-comment eku-Facebook, JJ ndiyabulela ngale topic ithetha nam. Anditsho ke ukuba ndiyakhalaza, qha ke ndithi makufika ukukhalaza ndizokwazi mna ukuba mandenze kanjani as a Christian. Uyabona xa kufika into elikhalaza, makufane noba kufika inkwenkwe efuna ukulala nawe okanye indoda engatshatanga nawe efuna ukulala nawe okanye umfazi ongatshatanga nawe. Ukukhalaza kuthathe serious njenge sexual immorality because zibhalwe ndawonye. And babulawa i-23,000 aba bokukhalaza ababalwa ngabangaphi. But nizofumana. Then kuthiwa they were written as examples. Now, let's look at the examples where people complained now in the Old Testament. AmaIsrael xa ebalwa kuthiwa they complained 14 times. Kwezinye indawo uThixo when they complain, he answered them ngokuba baprovide. Kwezinye indawo wadila nabo. Make sive sofuna sifunde nasesiXhoseni ke le. Numbers 11. Siqala sithetha ngantoni ngo examples of the complaints of the Israelites. Anti kuthiwe kaloku izinto zenzeka kumaSirayeli. Uba zibe ngumzekelo ukuthi masiyoyifunda ke le mizekelo because kuthiwe zabhalwa ukuze zibe zi warnings. So let's go to those written warnings. Numbers 11 verse 1 and verse 2. And bazalwane lento yokucomplaina noba i-friends zakho zingangayenzi serious. Hey, i-serious kulo iya kuye. Ndifuna sifunde u-NLT, thank you. Kuthiwa soon the people began to complain about their hardship, and the Lord heard everything they said. Uyazi uba xa becomplain abantu baye basho uba ndivuwa mfundisi sisodwa apha, kuthiwa inkosi yathini? Yabeva. Then the Lord's anger blazed against them, and he sent a fire of rage among them and destroyed some of the people in the outskirts of the camp. Yabona nje banithanda ukuthi fire, mhlawumbe uThixo uzavela athumele lena ifire kwaba abakhalazayo. Anti nabantu abakhalazayo bayaxa kuzothiwa fire phaa ngaphambili, kuthiwe fire, fire, kanti uzovela ufumane le yamaSirayeli fire. Kuthi uThixo wathumela umlilo, and kuthiwa then the people screamed to Moses for help. Njengoba begeza nje nabo beyogqalela uMoses, yo Bramos, balilela uMoses ngoku for help. And when he prayed to the Lord, the fire stopped. Ngoku umayo lo mlilo sebetshila abanye, kungenzeka ukuba lo mlilo uvele utshise wena wedwa apha ecaweni. uThixo andikuthiwa akatshintshi, is the same yesterday, today and forever. If i-complaining yayimenza umsindo ngoko, inoba seyiyekile ukumenza umsindo ngoku. If he is the same, he feels the same, but he may act differently. But in terms of feeling, he feels the same. So people were burnt by God because of complaining, not because of sexual immorality. They complained. Then masijonge ke ezinye complaints. Kuthiwa okokuqala they complained about hardship. Anika complain nina nge-hardship yokwenza umsebenzi kaThixo akade. Ndicinga uba ndizogqitha, andizogqitha kwam. Anikatsho uba kuhard, ubone uba ngathi ungabhalelwa avoid. Kunjani kwelo cala mbhemu? Ndike ndanibona ninenkomfa kuwesi kweli cala, uthi kuwesi kweli cala, kuwesi kweli cala, Christian Film, kuwesi. Yazi uba ubani acula loo ngoma, sithumela umlilo, siyanivuthisa wani. Kunjani ngapho? Eyi, bendisegoso namhlanje. Egoso kuthiwa kuzoxhelwa iinkomo. Eyi, ndithi Christian family, ngeke kuxhelwe nomlenze lo wenkomo, andikhumbuli nje. Kukho idolophu yenza abantu bavimbe. Inoba yintoni le yenza abantu bavimbe edolophini? Ibhajethi iphelile. All right. So sithi ke masiyeke kwi-examples ne. But they complained about hardship. Masiye kwelandelayo, complained about bitter water. Abazalwane. Aba kuthiwa they complained about amanzi aqaqayo. Cela kusikhile okhawuleza besiXhoseni so that kufunde wena please. So verse sifunde Exodus 15 verse 22 to 25. And aba bantu endaweni yokuba bacele kuThixo bave bakhalaze. Yintoni bazalwane bangoba ungathi xa unengxaki uthandaze? Andithi niyamkhumbula uPhilippians 6, I mean Philippians 4 verse 6. Uthi do not be anxious about anything. Uthi let your requests be known unto God. Your requests, not your complaints. Be known unto God. Yabona xa novila afika umuntu mama usocks kuwe sesithi umntwana oshota ngesihlangu. Yhu mama kade undithengeleni isihlangu, isihlangu zam zaguga zanje. Yintoni enzima ukuthi mama ndicela undiphe isihlangu uba isihlangu zam zinjani? Zigugile. So i-approach yabo yayikucomplain. Khosifundele ke. Ndithe sifunda banane? Exodus 15, 22, Yes. 25. UMoses ke wawakhokela amaSirayeli balushiya ulwandle Cela olubomvu. Sizibaniyimamele ke le mizekelo because sove sithethe ngemizekelo izofika ifundwe nje nzeba ixesha lam lingapheli. Yes. Qaqaleni ke. UMoses ke wawakhokela amaSirayeli balushiya ulwandle olubomvu baya kungena kwintlango iShure. Baba ntsuku-ntathu behamba kuloo ntlango bengafumani manzi. Ngelikade baya kufika kwindawo ekuthiwa yiMara. Apha ke bawafumana amanzi koko ayikrakra engaseleki. Kungenxa yeso sizathu kwakusithiwa ngukrakrayo nje igama layo. Ke kaloku amaSirayeli amkhalazela uMoses athi, Avela athini amaSirayeli? Yintoni baba ungaripotwa? Why kukhalazwa? Uyabona Christian family sinikeze wonke umuntu iplatform yoku-accounta. Umaphrinzana bekwashumayela ngale nto. Zonke ii-projects esizenza apha ecaweni, wonke umuntu simnika i-provision yokuthini? Yoku-accounta. Atsho uba hayi bendizimisele akwalunga. Baya-accounta ngabantu abacomplaini most. Complain. And into ecomplainisayo mostly i-pride. And le pride sometimes iyakwazi ukuyama kwi-responsibility ube ngathi ungumntu o-responsible. Umama ndingumntu nje xa ndithi into ndizoyenza ndifuna nje ndive ndiyenze. Umama akulungi ndibukele abantu besenza into ndingayenzi, uyaxoka. Uhlaselwa le demoni lokucomplaina qha linxibe iskipa esibhalwe responsibility. Eli demoni mhlambi kwabanye linxibe iskipa ekuthiwa ngu-faithfulness. Mna nje andivani nokupleja ndingafezekisi. Into ezondikhupha nje phaa ecaleni ukuthi sekanje ndipleja kwangafezeki. Bekuthiwe xa upleje kwangafezeki ithini? Don't complain. Do what? Account. So amaSirayeli ngoku befamba enzani phaya? Aya kuMoses athi Moses sicela umthandazo. Akho nto ingenzekana. Andithi abantu besuka kulwandle lubomvu beluvulekile uMoses ethethile noThixo wabanceda uThixo. Yintoni enzima ngokuthiwa Moses besicela uphinde phaya kuThixo. Kubeva abantu uphinde phaya kuThixo. Ufike kuThixo ucele ngalendlela ubucele ngayo ukuze siwele. Sesiwele ulwandle lubomvu obelusivalele. Nanga amanzi ngokusinxaniwe ayakrakra sicela umthandazo. Enda nocela umthandazo bamthini uMoses? Bamkhalazela. Yes. Then the people complained and turned against Moses. Ungenaphi uMoses? Kuthiwa Moses nguwe lo. Nguwe lo. Uyazi abanye badla ukukhala amaprinsana bathi ndabafaka ematyaleni mina. Ngenxa ba ndashumayela abantu bade banikela ngondisematyaleni wandimotivate. Uthiwa wandithini? Wandimotivate. And xa sekumotivate ungazibona songena ngenhloko phantsi kwebhasi uthi xa sesicepelele uvuka ukhalaza. Ndisikula matyala ngubani? Kumjungula. So once kwakhona i-complaint, inqabile into yoba i-complaint umuntu ibe against yena. Uyazi uba ungaphala uba ngukhona umuntu orhola i-23,000, amatyala angaba wawenza ngenxa yecawe i-2,000, amatyala angawakhe i-17,000. Kodwa nje icawe ndifake ematyaleni ndakwazi nokuphefumla, ndibhatala i-2,000. Sithi awuze nebhajethi ake sibone phela. Xa sijonga yindlu yakho, yimoto yakho, ngamakawusi akho, si-school fees, ulibele tu, uvele waya kwi-easy target. So i-easy target apha xa ingafumaneka amanzi yaba ngubani? NguMoses. Surely xa kuthiwa nguMoses, ngubani owethume uMoses? NguThixo. Once nje umuntu uyashota, once kwangathi awuzudla, wabona isuphu imanzi. Le suphu yamanzi kangaka? Icawe indigqibile. Icawe indigqibile. Ikugqibe yenzeni? Yho, imali yam igcwele pha. Nee-family members zenu zide zitsho zithi imali yenu iphele lapha, and nina futhi ni-smart anibaxelele inyani uba hayi ayipheleli pha, iphelele kum qha. Ndabhatyaza ndikoomatshonisa. Into emveni itsho niveni uthi noba ingaphelela, Thixo ndiyamthanda, uyaxoka uyayazi kodwa uba ayipheleli. Why ungabaxeleli inyani? Thetha inyani wena Vuyi. Xa isithi family member imali yakho ayipheleli ecaweni. Ukuphelela mna ndicingela uba ithetha uba i-percentage eninzi ize ecaweni kune-percentage eza kuwe. So musukuthi wenziwa kuthanda uThixo, yithi ayipheleli ecaweni because uyayazi uba wena unamatyala Ayi-21,000 nje burhola 20,000. Uyayazi loo nto. Usisileyi. Yazazi isileyishi? Ezasemakhaya unako amavili uyarhuqa uyatshishiliza. So xa kuthi imali yakho iphelele xa ndithetha inyani suthi sithanda uThixo siyi-Christian family. Bazalwane noba ndingalamba ndilale ndingadlanga anam kodwa uyazazi uba into ebangulala ungadlanga amatyala akho yi-21,000 wena ukhona i-20,000 and la matyala asayinelwa nguwe. So once banxanwa, they complained against Moses instead of asking Moses for prayers. What are we going to drink? Baqhama seyingumbuzo. Why ingumbuzo? Kaba nani noma xa selingxame kakhulu noze niyindiko ze niyifumane college. Amen tata. Asinako kudla apha endlini sodlani. Hayibo into ingenaphi mna kuloo nto. What are we going to drink? Ndingenaphi? They demanded. Awusho noma they asked. Kwavuka i-demands. Hayi. Hayi, hayi njengabatata bolwesine babethume uNdira. Notata. UMaprince wakhona kulo lwesine. Oh kubantu abangaziyo apha ecaweni kwakwangena ulwesine onzima. Apho kwathunywa uNdira naba Nosicishi lo sicelo hlabe. Ubaba ke bandihlalise phansi babuza uba bawusela ntoni. Bazophuza ntoni. Base i-demands andikhumbula bethatha ntoni wasicishi. Yes, siye. Ndithe ke asiyenzi imizekelo yakude seziya lapha ndithi thina. Angizobe nibalisele imizekelo yase yakwa Rose Crouch le emantlaneni. Hayi, xela ngeyalapha ecaweni. Ndibala usicishi lona emaziyo. Not utata uthile. Yes. Uthi lo mzalwana oku Facebook, I think this thing I'm going to ask it's out of topic, but I need to ask. Tata, apha kuthiwa ndiyajola and they even took a video of me. I think ufuna uthi tata, uthe data. Now, shoot, ndifuna ukuyibona okanye ndiyiyeke because it's like it is spreading off over the school everywhere I go. They are talking about it. Hayi, xa uzazi uba khange ujole kaloku evidweni vele ukhululeke. Anti kuthiwani vele uye kubani kuMatthew. Matthew 5. Ninoyolo nina. Xa benenzani? Benitshutshisa, beningcikiva, bethetha zonke, yithi zonke, including ujola, izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoka. Yithanini, vuyani, nigcobe kunene, kuba umvuzo wenu mkhulu emazulwini. Benje njalo ukubatshutshisa nabaprofeti ebebephambi kwenu. Yazi uba you are joining the group. Yeah, ngaphandle uyazazi bana kule video ukhona ivideo yaziyo. Then uba khona ivideo yaziyo ke ihambo uyiphanda ke. But uba ivideo, I think uba ivideo yaziyo qala uzohlambuluka kum then. Sibe sele sidila nayo. But if ivideo ongayaziyo kuthiwa bethetha into ezikhohlakeleyo zonke benjani bexoka, uba bayexoka suzihlupha vuye. Because into abayenzayo bazama ukutyhafisa, bazama ukungcolisa. Yes. Uthi lona umzalwana ku Facebook khona endakhe ndamva somewhere in SA esithi wade watya amadombolo ane onion ngenxa yokutya ngamandla kanje. Yabo xa usatya amadombolo kumnandi kakhulu phela. Idombolo kuthiwa lidombolo elitheni kane likaPondo? Ayizihambane man. Yima ikhonto enedombolo. Lizambane cha into ekhona. Ayikho nelidombolo. Sentsho kwento kwintetho ezikhona lokhu ndithi ndixelele nje uba ikukhona izambane likaPondo, idombo lakho lithetha ngedombolo. Thola hayi into zangoku kuthiwa lidombolo, tsho zenyaza kudala mna. So xa usatya amadombolo nena se okay kusho ukuthi sasingamgqibi lo. Ngenxa yokunikeliswa nguwe tata, utsho ke lo. Hey, abantu bayathetha phandle. Bathi ndimanikiniki andikwazi nokubhatala indlu ngenxa kaMjungula. Imali yami iphelela phi? Cawe. Once umuntu wanento ekufuneka igxekile, ufuna easy target. Inqabile into yomuntu ovela azigxeke. I mean, lento yokushift blame siyithatha kubani? Kuadi no Eve. UAdam no Eve, umakhulu wenu notatomkhulu wenu, bobabini omnye wathi ngulomfazi unike yena, umfazi wathini? Yile nyoka. Inyoka yazithulela. So uMoses uba yi-easy target. Wonke umuntu orhala ukugxeka ngokubhatyaza kwakhe, and andiqonda uba uThixo uzokunceda kwangoko xa ubhatyazile uvele ugxeka ilide. Then kangangoba wake wathi omnye umntu, ingathi abantu abakhalaza kanjalo mabhinisana ngavele noyibala imali yabo nimnike. Niyakhumbula noDabs xa wayesitsho phaa, esithi kuthiwa kohlanganisa imali yengqungquthela, I mean, isipho sikamamfundisi okanye 30 rand, 30 rand. Umva umuntu ekhalaza uthi uDabs ingathi ungavele umnike kwaloo 30 rand. Yeah, animkhumbula uDabs kakade? Nithi le ntoni? Singake simthi simbize kwenye igame. Ake simbize uDabs akazolungisa abantu be-30 rand. Uvele umuntu ekhuphe i-30 rand, qhathi imali engaka inika umuntu omnye. Uthi kuDabs ingathi ungathatha i-30 rand, umthini nantsi 30 rand yakho. Uzoyibona indlela encinci ngayo xa soyibuyisa. Kuthiwa ke, "What are we going to eat?" they demanded. Thini ngesiXhosa? Eh? Ngo-3. Nditheni kanti mina? What are we going to drink ke? Uthi Into siza oyidrinkayo kusela mos ntoni? Uyayitha ngena emlonyeni vele. Uthi siza kusela ntoni ke? Hayibo, ubatheni? Uthi xa bekutheni? Eh, kusho ukuthi njengoba usikhuphe pha uthi sosela ntoni? Yes. Moses wakhala kuNdikhoyo, waza ke yena wathi makakhe ihlamvu lomthi Siphela othile. ku-25, yes. That's 25, yes. Alifake emanzini apho. Akuba enjenjalo ke baphela ubukrakra emanzini, aba nokuselwa. Apha ke kulapho wabanika imimiselo yokuziphatha uNdikhoyo, wabavavanya. UThixo wabesebanika indlela yokuziphatha. Hayi, niziphethe kakubi, nazi indlela yokuziphatha. Bazalwane, umoya wokucomplaina, and apho uyakhona ungqala kwileader. Iyanqaba into umuntu okacomplain against the church. Most yabantu, they just find an easy target, and into abayenzayo ke maprinsana, xa sebeblame ileader, kuthiwa ileader ke yona xa seyifika ngaphambili ishumayela ivesi. Ungalingi uthethe kwanti, uthethe indaba, shumayela. Hayi mntana, iyadlala. Mna ndangwazithethi xa ndingazivanga endizivileyo zonke, zozitsho, and kuzoba lula ngoku. Zobiza negama, zobiza igama. Ndithe siyabarekhoda ngoku, but abanye kwathi popi popi, asinaba napopi apha. Into eyenzekayo, uba ngaba sizonithengela ifowuni, i-smartphone, i-smartwatch, ovele uthi xa umbona umuntu uyahleba uvele qinisa isihlahla, ivele iqala urekhod. And ke ungathethi kakhulu, manje usithi nje abeyithulula i-complaint. Hayibo, hey madoda, yu ya enzela uba angabikho amagama pha. Mthe nje emva kuzondikhalisela, then usobe undikhalisele, ndizozobalisa apha. Hey, uthi usibani bani besithi. Then xa seqala ekhalaza ke ndithi, kodwa ke ubufuna i-evidence, ngadibani caleni, sibe simdlale i-smartwatch, and sizobe singathethi ngaye, asuyidlala apha, siyidlalela yena as evidence yonke into eyenzileyo. Ngoba ke ndayiva, ndizoyitsho apha. Ya, sikhathele ngokuba sibe ngoMoses. Then i-complaint elandelayo, complaint about being hungry, complaint about being hungry. Kusacomplaina la maSirayeli again, i-Exodus 16 verse 1 to verse 4, complaint about being hungry. Bebekhalazele ukuthini kuqala? Ukunxanwa. Ngoku nalamanzi akhona qha akaka, bathi ke uthi sawusela ntoni? Mamfundisi, ngathi nayo. Hayi ke, kukhona iqela labazalwana. Mawusincede ke ane ngevolume please, umamele. Xa ungeva nawe unyusele please. Kukhona abazalwana abaphendule ngobethethwa nguDabs, bathi bayamkhumbula. Okay, Dabs uyeza. Ah, landala ngwele betheli abantu betheli ra. Kuthiwa pha, then the whole community of Israel. Sijonga le mizekelo ngokuthiwa yenzeka for our example, yabhalwa phansi to warn us. Then the whole community of Israel set out from Elim and journeyed into the wilderness of Sin. between Elim and the Mount Sinai. They arrived there on the 15th day of the second month, 1 month after leaving the land of Egypt. Yes? There too, the whole community of Israel complained about Moses and Aaron. Again, ziyalandelelana, uyazibona ii-chapters, chapter after chapter. There too, uyabo sengqale bayaziwa. Kuthiwa naphaya baphinde bakhalaza. Kofunde le verse, verse 2. Kanye ke apho kuloo ntlango amaSirayeli abakhalazela ooMoses noAaron. Yes, athini? Qhubeka. Athi kubo, Siphela kuverse 4. Akwaba uNdikhoyo wayesibulelele eJiphutha. Uyabona xa sowukhalaza uthi ingcono ube ndingasindiswanga. Uyabona ngoku ndisindisiweyo, hayi kubi shame. Kona ndingasindiswanga? Bakhumbule emva ngoku. Kaba khona ingoma eyayiculwa cawe endandicawa kuyo. Kudala yathi, bathi besendleleni bakhumbule muva, bakhumbule imbiza zotywala. Kanti kutheni ngalivumiseni? Ndandicathamia ndodwa apha. Bathi besendleleni bakhumbule muva, bakhumbule imbiza zotywala ezazikhaya kuFaro. Akoshwa khona uFaro wesizumqombothi. Cimba wayebhizi gqithi noba kuzanywa ukuthi ke under his leadership. Bathi besendleleni bakhumbule. Kuzoba ingoma esicathamiya le. Ba ich imbiza zotywala. Wasibona besicathamiya esine keyboard. Ya nguFaro. Ach! Bathi besendleleni. Khona la nase endleleni. Bakhumbule muva, bakhumbule imbiza. Yima bathini, if only the Lord had killed us back in Egypt. Ngivela sibulalele pha. Uyaqonda baba babonakala uba ungrateful. Aba bantu kuthiwa babese Egypt bakhala. IExodus 3 kanene kuthiwa Exodus 3 verse 7 kudla uvangelwa ngayo la verse. Akuyifundi. Babekhala abantu pha eEgypt. Kuthi uThixo wathuma uMoses wathini, ndikuvile ukukhala kwabantu bami. Ithini? Ndikubonile ukubulaleka kwabo. Ndehlile. Yo, yabona xa setsho kanjalo umvangeli ayizima kakhulu. Ndehlile sicishe. Ndehlile. We anikikizeli tu mama lishi xa kusho mna. Ndehlile. Uthi the Lord told him, I have certainly seen the oppression of my people in Egypt. In Egypt they were oppressed. I have heard their cries, and they cried in Egypt of cries of distress because of their harsh slave drivers. Yes, I am aware of their suffering. Niyazi bazalwane, sometimes kuke kube ngathi ubomi bakho bunzima kakhulu xa ubujonga ngoku. Kodwa xa unokucinga nyani into yayisenzeka eEgypt uyicingisisa, uyophawula uba le ndawo ndikuyo ingcono kune-Egypt. So if uvele wafocusa kule ndawo wangaboni uThixo ukwenzeleni, wa ungrateful, uzongenwa yile nto. Masiphindeni. Kuthiwa uThixo bengavelini asibulalele Egypt. Yes, uyaqhubeka ke. Exodus bani kanene? 16:1 2. Athi kubo, akwaba uNdikhoyo wayesibulelele eJiphutha. Kaloku noko khona sasisitya inyama. Hayibo. Hayi noba sasicinezele eEgypt shem sasitya inyama pha. Yabo, ndiyacinga ukhumbula mhlambe inantsika uyisomntwana. Yeah. Uyisomntwana uyacinga hey wendifrayela. Yazi konke akusekho kaloku abanye abantu bade basho bathi akho nomuntu ondimasajayo. Ndilala nje kwelitye. I mean, xa ufuna ukumasaja ubiza abantu abakunyathele emqolo. Noba ngaba kamakhelwane. Akusekho umuntu ondimasajayo. You know, it means apha they ended up seeing the goodness. Yelizwe lasebuhedenini. Uba hayi, ebuhedenini kwakungcono kunangoku. And njengoba besitsho apho, kuyenzeka sometimes idikazi lakho libe liyakusapota, mhlawumbi ubaba wengane uyakusapota, uphawula uba ingathi i-Egypt ingcono kule ndawo ndikuyo. So kuthiwa ke at least phaa e-Egypt besitya ntoni? Inyama. Yhu, sekulityelwe uba inyama yase-Egypt ibilandelwa yi-oppression, ibilandelwa kusebenza nzima. Sometimes ilizwe likaSathane liba ngcono kunelizwe likaThixo if awucingisisi. If uke wacinga ngesimo kuso, wacinga uba kunini Thixo ndifuna sitshintshe, uvele uthi, "Thixo, hayi, ngcono at least besitya ntoni? Inyama." Yes. Kanti ke nokunye ukutya Hayi bo, uyaziveze. side E-Egypt sikushiye. Hayi bo, besitya inyama nokunye ukutya side sikuthini? Side sikushiye. Yes. Kuba kucacile nisizise kule ntlango ukuze ebandla xa lilonke nilichane ngendlala. Hayibo, uyaziva representatives zebandla, church board, sithe masiza apha kwemfundisi notata uvice, sizoyiqonda lento uba niyababulala abantu ababantu ngoku. At least e-Egypt besitya inyama side sithini? Siyishiye. Kusho nifuna lonke libandla life. Yes. Verse 4, uNdikhoyo wathetha noMoses wathi, "Uyabona ke, ndiza kuthoba ukutya kune njengemvula ukuze nonke nitye. AmaSirayeli makaphume aye kuzicholela ukutya okulingene imini mihla le. Ndizimisele ukukhe ndiwavavanye, ndiwaqonde ukuba azimisele na ukuwuthobela umyalelo wam." Uyava, uThixo khenzo ke baphela, ndizobanika le nyama, ndizobanika ukutya abakufunayo, ndizobathetha. Masiye kwelandelayo ke ngoku. Elandelayo i-complaint, but niyayazi, qha sizoya kule kuvuthondaba. Sithi phaya, people forsake the Lord and he killed 3000 of them. Niyayazi ke le, iku-Exodus 32. They complained phaa, into ebebekhalaza ngayo yi-absence kabani? KaMoses, uba uMoses akade afike. At the same time sikhathele nguThixo singamboniyo, sifuna ukuba nantoni ngo? Sifuna ukuba noThixo. UAaron wabenzela ntoni? Ithole legolide. Xa ebuya uthi uMoses, uThixo wenza uba makubulawe aba bantu. Exodus 32:28. AbaLevi, verse 28. 32:28, phaya ababulawayo. AbaLevi abo ke. Sorry, ndinibalisele kaloku ibala, ndithi elokuba abantu bakhalazile, bathi uMoses awamazi uba uhlaleleni phaa, bafuna uThixo njengezinye izizwe. AbaLevi abo ke benza ngokwaloo myalelo, baza ke babulala 3,000 amadoda ngaloo mini. Alright, then masigqithe complaint about the quality of food. Ngoku abasacomplaini ngo about ukudla, ngo sebekunikiwe, bacomplaina ntoni ke ngoku? Iquality le yako ukudla. Yona leni complaint iku Numbers 11. Sizofunda ke quite some verses, mhlawumbe sophelela kulena i complaint. Funda. Numbers 11 verse 4 to 10. Ndifuna verse limamele ibali. Ke kaloku Sithi bacomplaina ntoni ngoku? Akukho noba kukhona. Kukhona ngoku qha. Uthi yo ngeke imilimili qha. Ngama ntoni? Ngamadombolo neonion, ukhala amadombolo neonion. Akhona ngoku. Anike nibe nayo lina lonto? Uba yho, kwakudla kwalula kanje. Kwafika kwakubini. Kwavela into yasemakhaya kuthiwa kudla nesishebo. So abasakhalazeli uba ukudla kukho, ngosekukhona, but iquality yako. Funda ke. Ke kaloku phakathi kwamaSirayeli kwakukho ingxubevange yabantu. Sekuyingxubevange, kukho amaSirayeli nabanye abantu, yes. Bona ke basuka bangenelwa kukurhala, aze namaSirayeli angenelela, Kwave akhalaza. Kwarhala abanye aba, arhala namaSirayeli. Athi, "Awu, Akwaba besinokukhe sifumane inyama. Yibo. AmaSirayeli ayayithanda inyama. And inoba ngeke ukhona lo mntu athanda inyama apha ecaweni namhlanje. Athina amaSirayeli, oh, akwaba besingake sifumane inyama, yes. Yho. Yeah. Khawufane ucinge, kaloku eJiphutha iintlanzi sasiyitya side sishiye. Yabantu abakwethu. Ukhumbule ebuhedenini ngumzalwane uyedwa. Sithetha ngantoni apha ngesolitude maprinsana. Uya imagine inaseko ezitye ebuhedenini and uSathane ukuphatha kakuhle ebuhedenini ukuze usayide naye uyotsha naye. Sithetha ngesolitude apha bazalwane. Ixesha lakho uwedwa, akawi umzalwana wele ecaweni. Umzalwana uwa xa seyedwa ecinga athi akwabe ngathi ngandifumana inyama. At least besiyitya phaya side siyithini? Sishiye. So bubumnandi basehedeni. Yes. Sishiye singayithenganga nokuyithenga. Hayi bo. Inyama yase-Egypt bazalwane ngathi uyicredit ububu ungayithengi. Inyama yakwi-slavery singayithenga noyithenga, yes. Awu yeka loo nkonkomire naloo vatala nelo. Uya. Ima nike nibabona abanye abazalwane xa befakaza kodwa babe befakaza ohlobo. Ukhona umzalwane okumbona uba xa etsho ihambo yakhe yasebuhedenini iyamchaza. Hey, ngexesha lethu bazalwane iintombi mna zazindifuna ngapha nangapha ngexesha lam. Hey, oba kwaxa ndithi xa ndiqhamka kubalekiswa abantwana mna ngexesha lam nabapha buthi khawujonge nje ezo cucumber, khawujonge ii-melons, ii-leeks, onions, ii-garlic we wanted. Shuthi kumandi, bekumandi kwilizwe lobuhedeni, kwilizwe lobugqila. Yes. Nelo hanyanisi, nelo Hayi bo, tswele. uyaliva hanyanisi? Elo hanyanisi, khumbula amahanyanisi, nelo tswele. Yes. Nezo kinofile sasizixhaphaza. Ye bantu, uyixhaphaza kanjani into yakwi-slavery? So can you see indlela olahlekiseka ngayo xa ufuna ukhalaza uThixo? Yonke into engenaThixo ibantle ngoku ibingekho ntle. Abantu bebese-Egypt xa bephume e-Egypt bavuyile babashiye izinto, kodwa ngoku sebekuThixo ngoba babhorekile kuba kuThixo. Ingathi iya-interesta ngokula life. Yes. Uyabona ke ngoku seside sakruquka. Hayi bo, sesisathini ngo? Sakruquka. Siguqukile ngoku. Ibe ke akukho nakutya ngaphandle kwale mana. Uyaqonda le mana isuka ezulwini kuThixo, akho kwakutya, sikhumbula inyama ngoku. Yes. Imana leyo ke ibilingana nembewu yecoriander, imhlotshana okwentlaka. Yes, qhubeka. Ke yona siphela kuverse 10. Ke yona yayibakho ngokuhlwa isiwa nombethe. Kwakusithi ke kusasa abantu baphume baye kuyichola bayiqokelele, bayisile ibe ngumgubo okanye bayingqushe. Babeyipheka okanye bayenze amaqebengwana ngamafutha. Emilonyeni yayingathi sisonka esenziwe ngamafutha omnquma. uMoses weva imizi ngemizi yamaSirayeli ikhalaza. Kukhalaza ezifemelini. Kuyevakala pha emizini, kuncokola utata nomama nabantwana bakhumbula ikomkom. Yes. Weva intwembi kuba umsindo kaNdikhoyo wasuka wavutha. Wavutha, yiyo indawo endiyifunayo. Umsindo kaYehova wavutha. Moses heard all the families standing in the doorways of their tents whining, and the Lord became extremely angry. Bemi emnyango, omnye uthethela uba kuve omnye. I wonder ikenzeke naloo nto apha ecaweni. Kunjani phaa kwakho mbemi? Yhu, hayi, sishiyeke nekhondane seyi-1. Kunjani kwakho? Ziyadibana ii-families. Yes. Kuthiwa ke, and the Lord became extremely angry. Ngenxa yantoni? Complaining. Moses was also very aggravated. Kwangangxama uThixo kuphela, kwangxama noMoses, yes. Then uThixo ke wafuna ukubula uMoses, uyalila ke ngoku. Masive uMoses from verse 11 to verse 15. uMoses esova ezi families zikhalazayo. Yamkhathaza le nto. Yes, masiye. Wabhekisa kuNdikhoyo wathi. Uyasiva esona uba sibiza njani? uMoses wabheka, kuthiwa uMoses uqala wathini kuqala? Ngofuna uverse 10. Uverse 10, yes. UMoses weva imizi ngemizi yamaSirayeli ikhalaza. Weva into embi kuba umsindo kaNdikhoyo wasuka wavutha. Yes. Wabhekisa kuNdikhoyo wathi, ngani ukuba undiphathe kanje mhlekazi? Undiqumbele ngani? Kwakutheni ukuze undinike aba bantu baluxanduva olunje? Uyeva? Uyakhalaza, Thixo yini undinika ibandla elinje? Ngaba awulilo lahlobo lwebandla wena? Elingenzi leader idikhale kanje, yes. Kakade ngaba bakhawulwa ndim? Hayi kaloku abazalwa ndim. Ngani ke ukuba uthi mandibasingathe oku kwempelesi egcina usana, ndibase kwelo lizwe wabathembisa ngalo ngesifungo ooyise omkhulu. Kodwa ndingayizuza phi inyama ukuze ndiphe bonke aba bantu? Kuthiwa ndoyichola phi inyama nje abefuna inyama ngoku. Thixo undinikelana abantu, yes. Kuba nabo besoloko bebhomboloza besithi mandibaphe inyama. Ye bazalwana, niyakhumbula ivesi ethi zithobeleni iinkokheli zenu nenze umsebenzi wazo ube lula, ungabi yiburden. Niyabona indlela awasindwa ngayo uMoses apha ngaba bazalwana. Yes. Kuthiwa basoloko bendikhatha becela inyama kum, yes. Verse 14, hayi bo, andinakho ukuwuthwala ndedwa lo mthwalo ungaba bantu, ungaphezu kwam. Endaweni yale ndlela undiphethe ngayo, ndibulale kube kanye, ukuba uyavelana nam, khona ukuze ndingayiboni le ntlekele iza kundihlela. Uthi ndikovela undibulale, then masiye ku-16 siyophela ku-20. Kwesi sithuba ke uNdikhoyo wathetha noMoses. Nakuthi kuyaphendula, yes. Thatha amadoda amakhulu angama-70 aziinkokheli zamaSirayeli, uze nawo apha esibingelelweni eme nawe. Ke mna ndiya kufika ndithethe nani khona, ndize nawo ndiwahlulele kumoya okuwe, khona ukuze abe nokukunceda kolu xanduva lungaba bantu, ungaluthwali wedwa. Ke bona aba bantu yithi kubo, hlambulukani, kuba ngomso niya kuyitya inyama. Kaloku uNdikhoyo usivile isililokazi senu nisithi nikhanuka inyama. Kuthiwani? Kuthiwa bamise ubaxele uba ngomso Thixo uzivile isikhalazo senu, nizayifumana ke le nyama ngomso. Yes. Akwaba beniseJiphutha. Ngoku ke uNdikhoyo uza kuninika loo nyama, yaye ke niza kuyitya. Ewe, anizukuyitya nje usuku olunye nezimbini, mhlawumbi ezimbalwa. Hayi, niya kuyitya inyanga yonke, ide iphume ngeempumlo. Kuthiwani? Thixo uzonifaka le nyama niyifunayo. Now yitya. You will eat it for the whole month until you gag and are sick of it. Yes. Nidikwe ide ibe lizothe kuni. Kaloku nimbukule uNdikhoyo. Yimani bazalwane. Uyabona xa ukhalaza uba you are rejecting God. Batsho abantu bathi we are rejecting God. No. Kuthiwa for you have rejected the Lord who is here among you, and you have whined to him, saying, why did we ever leave Egypt? Uyamcaphukisa uThixo imeko yakho yokuphuma ungena umantu xa ukubi ucinga ubuhedeni, ucinga ngendawo osuka kuyo. Imbi lo xa ungumzalwane decide uba ndihamba noJesu, ndihamba naye noba kuyehlela, ndihamba naye noba kuyenyuka. Musukuvumela ingqondo yakho ikhumbule ubumnandi banga before, because le nto yoba double minded ube ngapha nangapha is tantamount to rejecting God. Yes, Masiya. Ndithe siphela kuverse 20? Yes. Kaloku then ke kuthiwa ke uMoses wozange ayikholelwe into uba uThixo uzobanika abantu le nyama ne. Then uThixo kuthiwa wavele wenza the following day wanisa ii-quails. Wazinisa, but andifuni siyofika kuloo ndawo. So ndifuna vele siqale ke ngoku verse 32 to 34. Apho sesibona uba le nyama inyama yomsindo kaThixo le nyama le. Verse 32. Loo mini yonke ke nobusuku bayo nemini elandelayo amaSirayeli aba zizinxada-nxada eqokelela izagwityi. UThixo wanisa izagwityi, zizinxada-nxada, sebelibele ngoba qokelela ubusuku bonke. Uthi ubusuku bonke. So the people went out and caught quail all that day and throughout the night. Kunisifuna inyama. And all the next day too, no one gathered less than 50 andazi ke ngoku, bushels. They spread the quail all around the camp to dry. Bazibeka phaa izagwityi zabo. Yes. Nomntu owabutha kancinci akafumananga ngaphantsi kwewaka leekhilogram ubunzima. Ke inyama leyo ayeyiqwayita eyibeka ijikeleze izindlu zawo. Yeyi. Kambe kwathi isayihlafuna inyama leyo. Wamkhoqa qala engandivale yena zi. Kambe kwathi esayihlafuna inyama leyo engekayigqibi, suka wavutha umsindo kaNdikhoyo. UThixo ubadlisa inyama xa beqala beyihlafuna, bethi siyabulela. Wavutha uThixo umsindo ngenxa yokukhalaza. Yes. Wababetha ngobhubhani amaSirayeli. Wawabetha. Babhubha behlutha inyama. But while they were gorging themselves on the meat, while it was still in their mouth, and bethi uyothi phuma ngomlomo. While it was still in their mouth, the anger of the Lord blazed against the people, and he struck them with severe plague. Waba, kuthiwa qhubeka, wathini, wathini? Ngoko ke, oh, sorry. Funda le verse 33. Kambe kwathi esayihlafuna inyama leyo engekayigqibi, suka wavutha umsindo kaNdikhoyo, wawabetha ngobhubhane amaSirayeli. Yes. Ngoko ke igama laloo ndawo kwathiwa yiKibroti Havata. Ha? Hatava. Ake sibize la gama. Kibroth Hatava. Kibroth Hatava. Uba sibona umzalwane okhalayo, sithi Kibroth Hatava. Graves of gluttony. Amangcwaba okukhala. Yes. Kuba bangcwatywa apho abantu ababebawela inyama. Ude ufe ubulawe kurhalela inyama. Ukhalaza. Then I think sizophinde siqhubeke nazo ezi complaints zininzi bazalwane. But ndifuna sithandaze. Sithandazele uba uThixo asityhilele the seriousness of the sin of complaining. Bazalwane, thina sicinga Uchazele ulichaza. Don't have to complain. You have to cry to the Lord. And uyaphawula, every time there was a need, uyophawula uba uMoses kuthiwa he cried to the Lord, but abantu uyova kuthiwa they complained against Moses and the Lord. Andazi uba intliziyo yokukhalaza seyikubekephi. Andazi uba ukweyiphi level in terms of rejecting God. Because xa ugcwele ukhalaza, umsebenzi kaThixo uba yi-burden, umsebenzi kaThixo uba yi-unfairness. Yonke into eyenziwe ecaweni ukhalaza, uthi ukhalaze nokudla kwegrosari ezotyiwa nguwe. Xa songene kulo moya okhalaza, you don't see any necessity in the house of God. Ndifuna uthandaza nani namhlanje, sibuyele kuThixo ngeentliziyo zethu zonke, sifike sime siphelele, singakhumbuli izagwityi, singakhumbuli, I mean, icucumber nazo zonke iinyama zase-Egypt besizidla sizishiye. Ungabucingi ubumnandi ba before this time. Ungamvumeli uSathane akhomperishe indawo okuyo kuThixo nendawo owawukuyo kuSathane. Ungavumeli uSathane akubonise ukulunga kwakhe ngokukuThixo. Inhliziyo yakho ibiseyithathekile, buyela kuThixo. Inhliziyo yakho ibiseyikhalaza ingavuyiswa kukuphumelela kwento zikaThixo, buyela kuThixo. Because if uThixo ubumthanda, befamba uyavuya xa uthi indlu yakhe igqityiwe, befamba uyavuya xa uthi indlu yakhe ipeyintiwe, uyavuya xa uthi ipasika iyeza kuzoba khona ezi zithethi, uyavuyiswa kukuphumelela kwezinto zalo umthandayo. Kodwa complaining will stop any appreciation. So bufuna ndithandaze nawe ngaphambi isandla. Thixo, inhliziyo yam ndifuna ibe kuwe, inhliziyo yam ndifuna ime kuwe, ingacingi ngeyiphutha. Ndifuna ukuba ndibe kuwe ngenhliziyo yam yonke. Ndixolisa ngako konke ukukhalaza, the temptation that I might have yielded to. Mhlawumbi bakhona abantu abebekhalaza kunye nabo besitsho i-unfairness yendlela ekwenziwa ngomsebenzi kaThixo, but wena kungenzeka bakhange ucomplain, kodwa le nto ingakungena, because kuqala umuntu eyi-one phambi complain the whole assembly, the whole group. Heavenly Father, we thank you so much for having you as the provider, as the supplier, and the one who loves us more than the Egypt that we come from, more than Satan's treatment. We know we were slaves to Satan. No matter how much meat we ate in his premises. But we are happy that we are here. We are happy. Sifuna ukutsho njengoDavide sithi kungcono ukuba sihlale ngasemnyango endlwini kaThixo kunoba siye endlwini engenawe. Sithi kungcono silambe, silambele ebukhoneni bakho. Ngcono sihlupheke, sihluphekele ebukhoneni bakho. Ngcono sigule, ngcono siswele, siswelele ebukhoneni bakho. Sinikeze inhliziyo yokwanela, sinikeze inhliziyo yokubonga, to see what is before us, to see what you've done for us by delivering us from the hands of the devil. In Jesus' name.